Evet. Çetin torna olarak yaptığımız makinemiz görüldüğü şekilde çalışmaktadır. Sistemde sorun yoktur. Evet. Şimdi boşaltma sistemini çalıştırıyoruz. Çek oğlum Murat. Murat çek. Yere mi boşalttı? Evet. Evet. Görüldüğü üzere boşaltmamız ayarlıdır. İsterseniz az daha genişletebiliriz. Çektiğimiz zaman evet. Sistem görüldüğü gibi sıkıntısız bir şekilde. Evet. Sorun neredeyse hiç yok. Evet. Evet. İçi erozyonlu olduğu için Daha fazla olsa çakıl makıl sıkıştırır. içi boşaldı. Evet. Evet. Ya bunu çok makine oldu çok. Hoş geldin. Çetin torna ayrıcılığıyla dönem Balıkesir'de yapılmıştır. İrtibat telefon numaramız da evet. Burada yazılıyor. Herkese hayırlı işler dileriz.